muckil. Al muhim, ziyán óibo, tará endilla sóiyi zodi information faite aile, hoódde ítara, yíanoró biccác gorá za, baral de asé sóiyi adde golot ítarar bútore, yían to hono no zaniya. Yían ekkán, arekkán beci muhim hotá de ki zanani, hás gorí RSO party. RSO party zin sodor ókkol asó, murubbi ókkol, onorá lói mukateb. Onorá RSO party ókkolore Mog loiyóre yar age agreement goijjíla. Agreement habos saicó ki online or maze aijó asé. Tokriban añáttu memory maze hín táibo. Ruáingga loiyóre, Mog loiyóre de asé, miliyóre, zalem military loiyóre larái gorón. Arakanor maze en hoiyóre onorá RSO party loi Mog loi uggwá agreement goijjíla de, ziyán saicó goijjíla. Habos saicó giyánore military torfóttu de asé, military uggwá zimmadare, Arakanor maze fozat ói baade, Arakan Army loi maramari ói baade, Aung San Suu Kyi zomanat. E military zimmadari ba, media maze aiyóre, online maze aiyóre ziyán de asé, RSO party loi de, Mog bagi loiyóre agreement goijjé. Yían muúntu aníyore, íte hoódde hondilla. Hoódde Bangali ókkolore foóila cúrur maze hoódde Moge, Mogor party ókkole hoódde ítara Ruáingga hoiyóre mainné de, yíanor sobut sóiya. En hoiyóre honnan de háiye de habos, RSO party loiyóre, Mog bagi loiyóre agreement goijjíla de, habos yían de háiye de. Yíanor maze Ruáingga hoi leikké. Etolla íte hoódde sóiya. Añáráre hoódde Bangalire Bangali hoór, ítara hoódde Ruáingga hoiyóre foóila cúrur maze ítara mainné de yían, Moge. Yían hétun ma abar híte ki hoór? Hoódde ki Bangali ókkol añárar ducmon de, náki nizor bái ducmon de? Ebar buzí faro. En hoiyóre hoiyé de añí nizor baze torjuma gorí di yían video clip yíanore. Buijjó né? Saicó ki yían RSO party loi Mog bagi loi agreement goijjíla de Ruáinggare Ruáingga hoiyóre. Tará wada íba raikké né? Wada íba raikké né? Ó RSO party murubbi ókkol, wada íba raikké né? No raké. Ahér aiyóre 2017 maze, 25 August maze genocide goijjé. Onorar wada íba raikké né hono? No raké de no ni. Yar age aró hobar hondilla hondilla goijjíla hono, zin habos fottor sáte uçí aiccé, ín dekí deri. Baki kintu añára no dekír. Accá, híba no mane, onorar wada híba no mane, Ruáinggare genocide goijjé. Yar baade Ruáinggare genocide gorí baade yó onora behedin na. Sing Kandane laiyóre onora ki hoiyé de, añára Mog bagi loi milli, Mog bagi loi mili zuliyóre de asé añára Arkanore azad goríbolla, añárattu Mog loi mili táa foribó, Mog añárar bái, en sei hodún hotá hoilé diya. Onora hín honor zoriya añárattu beci bout kessú hoó foijjé onorare. Ehón abbaró hoidde, abbaró kella hoó foredde, onora foóila uggwá noóñra faiyó. Ar abbar fisóttu aiyóre onora de asé endilla Ruáinggare genocide gorí baade yó, ziín óile tuáñra wada hát goijjíla bái buli mannila Mogore. Hé, miliyóre endilla endilla goijjúm en hoilá. Híine aiyóre de tuáñrar wada yíanore thúthiyóre, báñgiyóre, Ruáinggare genocide gorí baade yó, duniyaittú de asé officially elan gorí baade yó, onora Mog loiyóre abbar ki buliyóre de asé miliyóre Arkanore azad goríbolla buli onora Sing Kandane loiyóre duniyaire zanor. Te yá onorar wada yá raikké né, foóila ebbaró noóñra faiyó. Yá ar ebbaró Ruáinggare genocide gorí baade yó ki buli onora hé kuffar hín loiyóre de asé, munafek beiman hín loiyóre, onora miliyóre de asé, Arkanore azad goríbolla buli hoiyóre, fura koumore dawot dor, fura duniyair muúntu de asé, dhíkela diyóre hoór. Te aijja keén laiggé? Onorar wada íba hoçé giyé? Onorar mukkán hoçé niyó? Onorar wada yían hoçé niyó? Hé, onora koumor muúntu keéngorí muk deháiba? Eçé hodún faltu hotá mate de ar hodún maincé maribó, en goijjó. Ekkán corom lagon zato. Ín corom lagon zato. Hodún koumor fuaindóre, koumor hodún híru ókkolóre, tuáñra de loizaiyóre Mog bairé áta mara failá. Hé, Mog bairé loi milli hoiyóre, Mog bairé áta de mara failá. Ín ki bála óiye? Hé hoó sai. Onora goijjó de ham ki bála óiye? Ín ere fottí din hoói de hotá. Buijjó né? Onora golot gorá dehái dile onorattu duk lage. Golot goitté goitté akser koumor fuainde mara háfaila. Golot goitté goitté akser koumor fuainde mara háfaila, soó na. Ó bazi ókkol, engala goror. Tuáñra nizor báiyore ducmon buzódde, íba onor bái, íba onor hamot aibó de. Ataulla onor bái. Buijjó né? Fura koumor bái, fura koumor takot. Íbare strong goró na. Hé, milto mone no hoilé zar zar paáre maze tete ham goró na. Toóde bála óito, tuáñra nizor báiyoré ducmon buli banai di, duniyar muúntu terrorist óraibólla kucíc gorór, Mogoré apna buli buzí, Mogoré baf buli, baf matai, Mogoré bái matai, hé, Mog loi mili bái, héngorí habos gorí de asé onora, koumor fuaindínoré ki buli mara háfaila? Inor juab onora Allar hañsé di faribá né? Ó Rohingya murubbi ókkol, RSO murubbi ókkol, ar hodún faltu hotá matódde onora, en háiya corom matai no matiyó na. Onora zuwai no diyó. Onora zuai diyóre koum e ham ín goráiyo diya, Mog bagi loi mila, hé, Mog bagi loi miliyóre Arkan azad gorá. Inor zoriya to koumor fuain mara háilo diya. Aró muúmikká zodi endilla golot goró dóile aró mara háibo. Hétolla hoóidde, onora ekkana faltu abas no diyó né, buzi sintiyóre sai baade abas diyó. Buijjó né? Allah subhanahu wa taala ó ek mut balure 70 issá gorí ek issár hísab loibo hoiyé. Héçe basi no faribá. Onora zuai diyóre, RSO partyre zuai di nizor koumore óusala di uskai diyóre, hé, moutor fotór maze de foródde onora juab di no faribá. Mog bagire ata mara fai de hone, Mog bagi loi milo, Mog bagi loi mili añára miliyóre Arkan azad goijjum de, e san ulle de, bel ulle de, héngori hotá hoila de, koumor fuainore héngori mara háibo Allah, Mogor diyóre. Military muúntu lorai gorí maitto bóle, walla kessú no hoitam. Zalem military ókkole zodi maramari diyóre zodi cóhid óito, walla dua goittam. Dua goittam, buijjó? Tuáñra Mog bagire ki buliyóre apna banaiyóre fuain, Rohingyar fuainore, Rohingyar híro ókkolore mara hábaila bazi ókkol. Hodin bagi, onora saita bóli, ítarattún onora takotwar boni no faitta, bondila de no ni. Endilla golot ham ke goilla. Hé? Ar zuai de odde din bái ókkol asó, héndilla golot zuai zuai no diyó. Military re maitto hoó, zalem military re maitto hoó na. Tuáñra Mog bagi loiyóre ki buli miliyóre dase Arkan azad buli Mogore bái buziyóre ya Moge mari diyé né, deikkó né? Hínor Mog ókkolor hín furan adot, aijjar adot no hín. 1942 lodi Mog hín de furan adot yián. Rohingyare zulum goron, Rohingyare haron maron, buijjó? Ítara aijja onora dañr bái ibo. Honodin ói fare de hotá yián. Ettór beku ekin goille Allahil azim. Muúmikká héndilla golti ar no goijjó, koumor fuainore Mogor diyóre mara no faiyó. Zalem military ókkol ziíne añáráre genocide goijjé, buijjó né? Ítarar fúañti dhuwá bisi sína kúli mari, maroyó, moroyó. Buijjó né? Ítarar loi lorai gorí morita buli, wallahi afsus goittam. Yá afsus gorani no aiyér. Yá ekkán jinis afsus gorí de onora ettór golot ham goilla. Mogore apna buziyóre nizor koum